Na brigu kuća mala, na njoj su prozora dva. Na prozor djeva bajna, ko ruža proljetna. Što radiš, djevo bajna, u tu prekrasnu noć? Moj dragi, zvijezda sjajna, reka je da će doć. 3 noći već su prošle, otkako čekam ja, i mnoge još će proći, jer sam ga volila. Bravo! A od kog ste vi to naučili? Vjerojatno od moje babe, bake. Od vaše babe? No ne.